Umiat tungaatigut tassami ingerlatsipput. Umiat tungaanullu aana. Tassa nuanneqarpoq, uterteqqillugulu assersuisunut. Umiat tungaanut. Neriarneqartoq K-33-minut. Nuanneqarpoq. Ingerlaannarli aamma Suutersermit tioqqillugu tunummut. Tuniorarpaat. Siullermik siumut tuniorarpaat. Qarporli arsaq K-33-minngaanniit. Malunnarpoq uani K-33-miut utaqqimaarneruppasipput. Sassasippallaaratik assersuinerat. Piareersarnerminni immaqa isumaqatigiissimapput. B-67-ermiut utaqqimaarneruniarlugit. Saamiata tungaatigut. Qeqqanut. Inuutereerneqarpoq. Kisiannili K-33-miunut siulliuffigineqarluni. Talerpiata tungaanut. Uatsinngaalluinnaraluarpaat. Umiat tungaatigut 67. Søren Kreutzmann periarfissarsioraluarpoq. Kisiannili K-33-miunit sinneqarpoq, ingerlaannarli aamma arsaq Søren Kreutzmannip tioqqippaa. Umiat tungaatigullu saassussiniartoq. Arsaq anisinneqarmat B-67. Saamiata tungaani qeqqanoorujussuanngorput. Taanna Søren Kreutzmann qeqqanoorulerpoq. Inuppaaluup qeqqani. Målimiittumilli K-33 arsaq siulliuffigineqarpoq. Umiat tungaatigut siumut. Uatsinngaalluinnarneqarpoq kisianni B-67-ermiunut arsaq siulliuffigineqarluni. Anisinneqarpoq, indkast. K-33-mut. Saassussisarfimmi saamiata tungaatigut. Jan Inuk. Saattut nipaqarnerulaartorujussuullutik aallartippaat unamminermi siullermik sanilliullugu. Aamma arsarneq sukkanerungaatsiarpasippoq. Kunuuteeraq Isaksen. Saamiata tungaatigut. Kisianni B-67 arsaq siuneqarpoq. Qissiullutik tunuanik. Carsten Møller Andersen, saamiata tungaanut. Søren Kreutzmann. Utaqqimaarpaat malunnarpoq K-33 piareersarnermini assersuinertik måliminnut qanitsinniarlugu isumaqatigiissimasut. Carsten Møller Andersen. Angutivik Koldingimut, saamiata tungaanut. Qissiullutik arsaq tuniorarpaat. B-67-ikkut assumut aallartipput. K-33 qummut. Patrick Frederiksen. Carsten Møller Andersenimut siumut. Ai, aska. Sakkortunerungaatsiarpugut uku. Ja. Unamminermut siullermut. Illuutissavaa. Ala. Målittoq piareersimalluarpoq. U-33-mioq. Siullerpoq. Aqqalooq Møller Lund, B-67-imi futsalimi. Ja. Ilisimalluarparput, aamma nunanut allanut unammisartuni. Futsalimi. Arsarluartorujorujussuusarpoq. U-33 målittuusoq. SK-33. Eqqaarikkat. Aqqalooq Møller Lund målimiippoq. Assersuisuni Emil Johansen, Aputsiaq Nathansen, Adam Nielsen, Kunuuteeraq Isaksen, Hugo Mark Nielsen, Henrik Kleist, Kevin Eliassen, Michael Møller, Ian Inuk Nielsen kiisalu Brian Egede arsartuullutik aallarteqqaartuupput. Carsten Møller Andersen. B-67-ikkut ilisarnartoqartitertorujussuupput. Ja. Taakkua. Takukkutavagut aamma unammersuarnerit kingulliit. Aamma tallimat eqqarsaatigikannerutsigit taakkorpiaangajaaviullutik aamma ilingittartooreerput. Ja. Aamma illup iluani futsalimi unammisartuutigipput soorlu una Søren Kreutzmann malinniutilerujussuulluni. Arsaqataasaqarpoq taava aammalumi qeqqanoorlualaavitaa. Ja. Ari Hermannip. Alertippaa. Ja, uanna arriitsinnaarneq takussavarput. Aqqalooq. Målimiittup. Tiu akunngitsooraa. Sapanngikkaa aajuna arriitsinnaani. Aqqalooq Møller Lund. Aamma Ari Hermann akiitsuaqqamik. Isertitsivoq minutsit arfineq-marluk ingerlareersut. 1-0, B-67-imut. B-67-imi aallarteqqaartuupput, målimi Kasper Gundel Kolding, arsartuullutillu Mika Davidsen, angutivik Gundel Kolding, Carsten Møller Andersen, Rassi Ikila Abelsen, Patrick Frederiksen, Claus Lynge Jeremiassen, René Eriksen Petersen, Ari Hermann, Søren Kreutzmann, aammalu Henning Vind. Taanna aamma Henning Vind futsalimi aamma målmandiusartoq. Arsartuuvoq uani. Alutornarpoq. Taamatut futsalertartut aamma. Inissat allat atorlugit. Ila. Arsartuusut. Ilaana. Taava pissanganarpoq. Ataataminut. Arsaq tunniuppaa. Kinguarnertik sassasinnerulerlutik atussaneraat pissanganarpoq K-33-kkut. K-33-kkut. Qaqortumeersut, Qaqortumik kiateqarlutik arsakkajuttarput, B-67-ikkullu. Tungujortunik kiateqarlutik aamma unammikkajuttarput. Ullumikkut aamma taamaappoq. Tassa B-67-ikkut angusarissartarnerat ukiuni kingullerni eqqarsaatigissagatsigu. Ukiut kingulliit marluk tulleriinnarlutik Kalaallit Nunaanni pissartaasareernikuupput, tassa 2023-mi Qaqortumi kiisalu aamma 2024-mi aamma Qeqertarsuarmi kingullermik pissartanngorput. Ukioq mannalu illersorniartussaavaat nuna illoqarfigisaminni. Aamma oqaatigisinnaajuaannarusannikuuarput pissartanngortissatut ilimanaateqartunut akuujualersimanerat B-67-ikkut. Taamaappoq tassa. Arsartut uku immaqa inissani ataasiakkaani taakkuujuaannarnerat aamma imminnut ilikkarluarnerannik kinguneqarnikuugami. Taamaammat. Pisaq, pisaq, suu. Unammissallugit unammiuminaatsorujussuorpasittarput. Ukioq ilivitsoq. Illup iluaniikkaluarunik, silamiikkaluarunik, sungiusarneq piffissami annertuumi tigusiffigisarpaat, taama nalunngilarput. Aamma isikkamik arsaalluni sungiusarnerup avataatigut qasujaallisarnerit nukkassarnerillu piumasaqaatinik ilaangaatsiartartut aamma malinneqartorujussuusarput. Klubbimi tassani aamma ilusimalluarparput. Taama upernaaq futsalimi pissartanngorniunnermi aamma arlallit peqataapput. Pissartanngoqataallutillu aamma futsalimi. B-67 arsamik ingerlatsinerungaatsiarput immikkoortoq siulliup allaneeriniaasi aajuna. Saneqquinnillaqqittorujussuusarami assut arsaaruminaattartuuvoq. Iku Maradona tuajuna. Ja. Taamaappoq. Ataasiakkaarluni saneqquileraluaqai. Diego Armando Maradona. Qanormita? Ilummut. Isummisarpallaannginnamiuk. U-33 periarfissarsiorpoq. Suatigut. Qanoq-oriaannaavaa qeqqanut freeqangajakkaluarpoq. Ja, ala. Tuninerlulaaramiuk. Suli periarfissarsiorput. Knuuteeraq Isaksen pisarnermisut. Ajunngivissumik talerpiata tungaanut tunniuppaat. Iliginnut Knuuteeraq malinnaataalluartartuuvoq, kiffinnilluunniit arsaqataagaluaraangami. Søren Kreutzmann, René Eriksen Petersen, Ari Hermann. Iliarsorata taakku. Ja. Taamaappoq. Carsten Møller Andersen. Tassa ukua takusinnaasuugutsigit procentit arsaqanut tigummitigинeraat. Tassani malunnarpoq. Tassa B-67 arsaq tigummingaatsiarpaa. Kisianni ukua saassusseriataarnerit aatsaannguaq aamma takusagut. U-33 periarfissarujussuusapput tassa aamma takusinnaasatsinnik sukkasuunik sinaaniittoqaramik. Aatsaannguaq iluatsingajaakkaluarpaat. Aamma saassusseriataarneq taanna aamma atorluassallugu qularnanngilaq eqqartorsimassagaat. Arsaq manngerpalulaartorujussuuvoq ila. Isimminneqarpaluppoq. Taamaappaluppoq, ja. Toqqilluarlugu taava sakkortoorujussuarmik. Iluassooq. Sinnaassoq. Søren Kreutzmann. Aajuna. Assersuisorli piareersimalluarpoq. Sukkavoq arsarneq. Assut. Teqeqquaninngaasiit ilummut. Qeqqanoorussanngorput B-67. Søren Kreutzmann. Boltranngit tamannama tasarpaat. Aamma neqarsamik aallertartoq. Amigataalaarunaramik. Yes, Henriksen. Ja. Oj, Hamann. Qeqqanooruni assorsuaq B-67-ip uani immikkoortumi siullermi misilittarpaat, aamma iluatsereerpaat ataasiarlutik. Ja. Isertitsinermik kinguneqartillugu. Iluatsingajaqqippaat aamma uani. Henriksen Petersen. Talini illuttut qummuamiit immaqa ungasinnermut. Stolpe ungasinneq. Qoriarniarsimavaa. Qaninnermoorpaa. Ja. Oj, ala. Ala. Qalooq Møller Lund. Angumeeqqarlugu. Angalilaarsimagami lulaar. K-33 assersuisarfiata tungaaniingaatsiarpoq immikkoortumi siullermi arsaanneq. Søren Kreutzmann. Talini ataasiinnaq kivippaa qanormita. Stolpe qaninneq ilimagaa. Tassani aamma iluatsippaa. Kusanarluinnartumik. Angutivik Gunkel Collin isertitsoralugu. 2-0, minut 16. Søren Kreutzmannip aamma ajunngivissumik. Qanorumiuk. Taakku immaqa aamma sungiusartarnerminni piareersarnikuusaat tali pullarneri apeqqutaallutik sumiissanerlutik. 2-0 B-67-imut. Puljaqatigiit eqqartussagutsigu tassa taakkua B-67, K-33, IT-79 kiasalutiginna puljaqatigiipput. Aamma tassa. Ingerlaannaq. Søren Kreutzmann. Sivoq. 3-0. Sukkalluinnartumik. Imminnut aamma ilisarisimalluarpasikkamik. Aammalumi nalunngilagut imminnut ilisarisimalluartorujussuusut arsaqatigiittareeramik. Tassami minutsit 18-inngulersuni målit pingasut isertinneqarikatapput. K-33 iluara aallartinnerlutut oqaatigisinnaanerlugu kisianni B-67-ikkut arsartorissaarneratut taanna kingunerilluarpaa. Iligiittut piareersarluarneq. Sungiusarnikkut ingerlanneqartartoq. Takutilluarikatappaat B-67-ip uani immikkoortumi siullermi. Uani unammersuarnermi, unamminermi siullermi takutitartik. Unamminermi pulje A-mi unammeqqaartut tassaanikuupput IT-79. Kiisalu T-41-kkut taakku puljeqatigaat. B-67-ikkut taamanna ingerlaannassappata pissanganartunngorsinnaasoraara, K-33-kkut IT-79-kkut T-41-kkullu qanoq. Ja. Imminnut aamma unamminissaat IT-kkut T-41 naligereernikuupput. Itserlutik unamminermi siullermi. Jan Inuk. Ullut tulliit imminnut unamminissaat taanna. Pissanganartorujussuusoq. K-33-kkut sukammeriasaarnianngikkunik massakkuminngaanniit. Tassanngaanniit saatitsivigineqarnertik. Ikalluallaatigissanngikkunikku. Tassa. Imminnut nassaaqqinnalaartussaapput. Minutsit tulliit. Taamatut måleffiuteqattaarnikuulluni. Tupaqqanalaartarami. K-33 periarfissarsiorput. Iluatsingajaappat. Qanoraluarpa? Ja. Ala, inorsilaaramiuk. Ornittu Kasper Kjempe Kolding. Taanna saamiata tungaanut. Siumorpa. Siumoqqinneqarpoq. Søren Kreutzmannimut. K-33-mut siulliuffigineqarluni. anisinneqarpoq. Aamma presseripallattaramik. 67-ermiut. Passiivillugit tunioratiinnarsinnaannginnamikku K-33-miut. Brian Eriksen Petersen. Kunuuteqarpoq Isaksenip isuanut. Assut inissillaqqittarput. Ja. Arsap sumiinnera apeqqutaalluni B-67-ikkut arsaarsinniaasarnertik aamma sungiusarluarsimarpasippaat. Naatsuinnaapput arsartut kiagussimagamik. Ja. Taamaammat sila timersorfigissallugit illasutsigisoq. Taamaappoq. Perusunneq. Ersikkami aamma. Timersorneq inuiaqatigiinni ataatsimoortitsilluartartuusoq aallulluarlugu. Aallartisartut maannakkut. Nunatsinni pissartanngorniutileruttorput Nuup arsaattarfiani Nussiviup silataaniittumi. Naalakka qaqqaata ataani aana. Uut, inissisimavugut aappi. Inoqaaluppoq massakkut. Qorsorluarnerit kanerqapput. Søren Kreutzmann ingerlatsillattaangaatsialaarpoq aamma uani immikkoortumi siullermi taakanngaanniit. Saamiata kannerani nerusutut oqaatiginnguiornalaaminerpoq minutsit 22 affarlu. Allanneqareernerini immikkoortoq siulliup affaani. Uku anginerit assersuisartut Carsten Møller Andersenikkut Angutivik Kondel Koldinglu qeqqanoorinermi siuartittarpaat. Tamannalu aamma iluatsereernikuuaat ataasiaq qeqqanoorinerup kingorna isertitsigamik. Usaarput iluatseqqissanerat Søren Kreutzmann. Luttut talini ilereerai Angutivimmut tukkaluarpoq. Uterikatappoq aamma aana Angutivik. Ja. Carsten Møller Andersen. Rassimut. Kasper Kundel Kolding. Carstenimut. Arimut. Anfører Patrick Frederiksen. Aqagu unamminissaq eqqarsaatigalugit aallakaatitinneqartussat qiviarutsigit. 30 juli aqagu. B-67 kiisalu IT-79 unammisut malinnaaffigiumaarpagut. Nunaqqutaq arfinermut ingerlanneqarumaarpoq taanna. Aamma aqagu nunaqqutaq arfineq pingasunut FC Tuttu kiisalu aamma G-44-kkut unammiumaarput. Taanna sioqqullugu unamminissat B-67-ip YouTube-ikkut kanaliatigut malinnaaffigineqarsinnaajumaarput. Nunaqqutaq marlunut unammisussat. K-33 kiisalu aamma T-41 taakku pissanganarsinnaallugit. Ja. Kiisalu aamma nalunaaqutaq sisamanut unammisussat aqagu aamma FC Nuuk aamma Nattoralik aamma taakkua pointinnanniittussaassapput. Jan Kreutzmann. Aana, Kreutzmann takussavarput. Aap. Tassa. U-33-kkut atuersaaffeqarpiartussaanngillat. Unnummut quleqaangernerani naammassiunik aamma aqagu marlunut arsaqqereertussaapput. Søren Kreutzmann iserluta aappassaat. Aa, Søren Kreutzmanniua. Takujuminaalaarpoq, selv måliunersoq imaluunniit. Aa. Aqqaluoqqap asseraluarpaa kisianni utersaartoq. Aamma Søren Kreutzmannimukaqqikkami. Aa. Ava. Assersuisup. Seriaraluarpaa. Lars. Kilaasimanik kinaluunniit puigortoringaliaasini. Jeremiassen, naa. Jeremiassen, suu. Ja. Patrick Frederiksen, saamiata tungaatigut saassussilluarpoq. Tungaatigut. Innuuteriaraluarpaa kisianni arsaq anilluni. Tassa immaqa tamakku perullugit K-33-kkut bussit målisaavanut unitsillugit. Ililaariarlugit. Ja, parker bussen. Isertitsisinnaveersaarlugit. Taavalu taakkua kontrat immaqa. Torluarniarsaralugit. Periarfissaq tassunga iluarnerpaajusimassaaq. Ja, tassa. B-67-ikkut piareersarluarsimaneranaasut malunnartorujussuugami. Arsap ingerlaarterusaarnissaanut iliuuseqarfigiuminaattunut inissipalluttarput assersuinikkut. Saamiata tungaatigut K-33 periarfissarsiorput. Jannik tassa. Suanut. Asiakkaat sukkasoorujussuit atorluarsinnaagunakkit. Nuka Mark Nielsenip qeqqanungaa. Imaluunniit kukkugaataana Nuka Marki. Taa. Orluarnerusimasuuguniuk. Lars Jeremiassen. Ari Hermann. Aamma anisinneqarlarlugu. Ja. Ima bussi parkererpaa tassunga. Tassa. Qaqortup bussi. Takuuk taaneqartarput sikorsuit. Ja. Taamaappoq. Kiataat qaqortuugamik tassa sikorsuartut qalipaateqaraluarput. B-67 tallimaarsinnaanissaminut periarfissarsiulerpoq. 67 tunioraaterujoorput. Akuttusarput taama inuusuttigisoq aamma tunuani taama akisussaaffimmi. Ja. Mianertutigisumik tunineqartarnera. Søren Kreutzmann. Qanormita iluatsinnagu. Angutivik Kunden Kolden. Tassa. Ukikkaluarluni tassa. Ja. Aamma isikkami arsaannikkut. Arsaannerup normut ilisimasaqarnera aamma annertusingaatsiarnikuuvoq. Soorlu. Ja. Saalimi eqqarsaatigalugu nunanut allanut unammisartunut aamma takusalereerparput. Angutivik. Aamma inuusuttuaraalluni aamma Savalimmiuni. Arsaakkiarnikuuvoq. Søren Kreutzmann, ilummut. Tamatumunakkut taliminik kivitsinngilaq qanormita. Immaqa naqqatigiorniarsimavaa. Tassa. Aa, dommerina qualussaqaqqaalaartoq. Ja, uani. Atiut. Unamminerup iluani tamakku unamminerit immaqa pisimapput. Rine Eriksen Petersen, Patrick Frederiksen. Iluatsinngitsumik. Arsaq anisillattaaginnaralaarpasilaarpaat maannakkut K-33 arsartuisa aamma tikissipalluttarnermut B-67-ikkut. Periarfissaqartitserusunngivillutik aallartikkamik akeqqaminnik unammisaminnik. Kisianni takuagut, iluatsikkaangamik ukua saassusseriataarnerit ulorianarsinnaapput. Immallaat siisinnaassagaluarpaat iluatsissinnaasuunikku. Suu. Søren Kreutzmann. Søren Saila. Kreutzmann sukkanermut. Elastiskiullunilu, arsalerillaqqillunilu. Søren Kreutzmann. Qilallunilu. Suu. Nuikkaajullunilu. Arsalerisanera arpattarneralu angusisartorujussuuvoq. Aap. Taava unammisarlutigulu aamma landsholdeqatiginikuugatsigu. Aap. Uagut. Kina qilanaruillilluni Karliluunniit, Karl Kreutzmanniluunniit. Apeqqutaavoq suminngaanniit aallartinnersugut. Aallarteqatigiikkutta immaqa sukkanerulaarsimassaaq. Ilai qanittumut aallariasaallaqqittoqartarami ilai taava kisianni ilai. Assut. Ungasinnerusunut aamma. Taamaattumik arsaattut inississorneqartarput ilai forsvarinngortillugit, ilai midtbanenngortillugit. Immaqa taava aallariasaallaqqinneri saavanikanneq inissinneqakkajuttarput. Ja, sinaaniluunniit. Sinaaniluunniit. Soorlu assorsuaq immikkoortumi siullermi periarfissarsioqattaarpoq. Soorunami aamma B-67-imiittut allat aamma taamaakkalaarpoq kisianni malunnalaarpoq. Soorlu piumasarnersanut ilaasoq. Ja. Pissanganarpoq. Muminnermi eqqartuileruni K-33 arlaatigut qanoq unitsinniarnissaa. Ari Hermann. Ala, iluatsingajappaa aamma. Ai, ai. Sunanngoruna. Naa. Orluutaa, ja. Orluutaa iluatsingajakka nuannimmut. Immaqa utaqqisarfimmi, utaqqeqqaalaarsimaqaasoq. Carsten Møller Andersen. Ja. Nanortalimmiumi Kiliarmiumut. Unitsormiumut. Asuki. Ja. Aasiammiumut. Aana Nuummiortaat. Lerpiata tungaaniit tamatumuuna. Qanorussapput. Rene Ukkajukkami aamma taamaappoq massakkut saamimminik. Rene Eriksen Petersen. Tattalinimita sorleq kivissavaa ataaseroq aajuna. Ja. Saamerleq. Saamerleq. Taava systemi suna aajuna. Ui, ala. Ja. Lausip iluatsingajalluinnarpaa. K-33 periarfissaqarpoq suli minutsit qulit qiimmaallaataasinnaasumik isertitseriarsinnaanissamut. Pointinnissagunik qiimmaallaataangaatsiarsinnaavoq ataatsimilluunniit immikkoortumi siullermi isertitsisinnaassagunik aamma. Ja. Qumoorpoq massakkut. Tassa ukua eqqaariikkagut sukkasuumik saassusseriataarnerit taakku immaqa periarfissanik annermik tunisisinnaapput. Atut tuniorallugu ajornakusoorpasittorujussuuvoq siumut periarfissarsiornissaq. B-67-ermiunut. Claus Jeremiassen, qanormita. Søren Kreutzmann, tunniuteriaraluarpaa Søren Kreutzmannimut. Kunuuteeqqap aamma tunniuteriakkit iluatsinnagu. B-67-ermiut arsaq kingulliullutik attorsimammassuk. U-33 ilummut nalitsissooq. Qanormita. Isuata tungaani nummer 14 qeqqasorujussuugaluarpoq U-33-ermioq. Ari Hermann. Usiani måleriallaqqittorujussuusarpoq aamma. Aamma qanoq. Mohammed Salah pajarunaat. Aamma imaannaanngitsoq. Uut, tamaasa atortaratsigit. Assigiimmik. Oqqummut Siumungaatsiaq isimmissinnaavaa. Uumi taamaaliorpoq. Kreutzmann. Frederiksen. Frederiksen. Talerpiata tungaanut Ari Hermannimut. Rune Eriksen Petersen. Kisima oqartalissuugut unaasiit. Ila. Upakaasiarinnileraangat. Jan Inuup siumut. Ala. Kasper. Qujanarsuallaartinnagu arsaq anisippaa. Ilaa Kasper oqarsangaatsiassasumik mereeruni. Ja. Arsaattorpiarneq ajorpaa ula pisitaanngilaq. Taamaappoq. Atallaarsuarni immaqa. Ila. Aamma seqineq tarrariarmat suli sila. Lerninnguami. Lerninnguami. Qulisanik arsaaffinnik Kalaallit Nunaat pilersorsinnarlugu silami ukiulivittut arsaattoqarsinnaagaluarpoq. Tassa. Nittaallatut oorikuussinnaasumik. Ila. 33 arsaq paarinerullattariartut tarralaaleraluarpaat. Kreutzmann. Saamiata tungaatigut. Aamma. Oi, kusanarluinnartumik. Asianik. Illuaqalu Søren Kreutzmannip. Tusaasimagaminga ullumi. Tusaasimagaminga. Meeqqanut ippassaq. Arsaqatigilaarnikuugatsigit. Aap. Ingisoornikuugakku aamma uleriallaqqinneruvoq. Aana. Maanna takutippaa. Ilumoorsimanngitsinnut assut. Inissilluaqalu. Assa, kusanaq. Aamma. Målit tallimat, minutsit 40, 40-ngajaat. Premier League immaqa isiginnaarluartarsimagamiuk. Taanna saamik. Kunuuteeraq Isaksen, ilaa ilu qanormita. Attutivinneqarsinnaanngilaq soorunalimi, pointinnassinnaaneq kisianni taanna anguneqassappat K-33-kkut. Iliuuseriisinnaasaat ataasiinnapajaavitut immaqa oqarsinnaavagut taamatut sukkasuumik saassusseriataarluni iluatsitsineq. Unamminermi tullissaanut ukissali sipaarniarsarinertut, pointinniarnissaq eqqarsaatigalugu. Ja. Atoratarsinnaanngikkunikku tassami. Uku B-67-ikkut takoreerpagut qanoq sukalatigisut. Eriksen Petersen isertitsinngilluinnarpoq Qanorooq. Aluunnil asserluulaavillugu. Tassa eqqaasatsitut aqagu siulliussaapput K-33-kkut taamaattumik. Qasuersaarfissaat annertunngilaq taamaammat. Ilaana. Aamma. Marlunut unammissapput. Ja. Aamma immaqa takorloorneqarsinnaavoq immikkoortup aappaani immaqa uku arsartut pingaarnerit aqagumut qasuersaartilluarniarlugit immaqa arlatsissamaatinik taarseralissagaat ilimanarsinnaavoq. Stina 40-mut aqagu nalunaaqutaq marlunut unammiumaarput, pissanganarsinnaaqisutut nalilerparput, nalilerpara uanga, ullumi isiginnaakkakka aallaavigissagukkit. Aliangiisuujuarsinnaasumik unamminermik kikkut semifinalimut. Ja. Ingerlaqqissinnaanerannut. Taakku pingasuullutik unammisutigisussaarpasikkamikku IT-79-ilu. T-41-lu T-41-lu K-33-lu ila. Tassa taakkua malinnaaffigineqarsinnaapput B-67-ip YouTube-ikkut kanaliatigut nalunaaqutaq marlunut unammisussat. K-33 Qaqortoq kiisalu T-41 Aasiaat. Ara Hermann. Knuutvik. Ilineqquinnarlugu kisianni. Aamma iserteriaqqikkaluarami måli uniulaarlugu. Uminnissamut annertunerusumik immaqa dommeri sivitsuisimanissaa ilimanaateqarpallaarsimassanngilaq ilaa. Ja. Uani taarsiisoqarnanilu annertoqarnanilu imatut uninnganikuunngilaq. Hjørnertoqarnialeraangat arsap aallattaalaarneqarneri taakku eqqarsaatigissanngikkakkaanni. K-33, inuk. Talerpiata tungaatigut. Raa. Søren Kreutzmann. Sinniuteriarnera iluatsissimasuunikku ulorianarsariaannaagaluarpoq. Knud Isaksen frispark. Inuani. Meeraluarpaat. Aamma dommerip takusinnaasimanngilaa linjedommerillu. Ja. Ronaldinho tunniukkaa isin. Ja. Sumoornissaa qiviarnagu. Imaappoq. Hjørne. Søren Kreutzmann, talini illuatungaa, talerpilleq. Kereeraa sumummita. Taanna angutimimmukkajuttaramiuk ilaa. Ja. Aamma. Anginersariunaramikku. Alerarisarsimagunarpaat. K-33, saamiata tungaatigut, normu ersinnaavik aamma taajuminaatsilaratsigit. Nummer 14. Aatsaannguaq. Periarfissarsiorpoq K-33-mi. Carsten Møller Andersen. Angutivik. Gundel Kolding. Claus Jeremiassen. Knud Isaksenimik arsaarneqartoq. 14, Michael Møller. Aap, aajuna. Tassammian tinneqarpoq. Hermann. Makkua ulorianarsinnaasunik tackligisarnerit uani unammersuarnermi takugaanngilagut maannamut. Soorlu sisuuutigaluni asseeriartarnerit annersitsinissamut ulorianaateqarsinnaasut. Søren Kreutzmann. Aamma, ala. Misileraangaatsiarpoq. Ja. Immikkut aamma hattrickerpoq immikkoortumi siullermi. Søren Kreutzmann. Isertitseqqaartuunikuuvoq B-67-imi Ari Hermann kiisalu aamma Angutivik Gundel Kolding aamma hjørnertoqarnerani isertitsinikuulluni. 1 minutsit 45 ingerlareerput maannakkut dommerilissataa kisiat miaatavoq kisimi. Dommeri aqutsisoqarfiani takutinneqarneq ajorput. Ja, maani suli. Qassit minutsit ilassutaanersut. Ilassutaanersut. Ukua klubbini nunarsuarmi pissartanngorniunnerit ingerlanneqartut aamma aallakaateqqammeramik. Dommerimut allaammi imiliuteqarpoq. Taanna alutorinikuuaa. Suu. Suu. Dommeri siggappoq. Taamaalillutik tassa mumipput B-67. Tallimaarillutik siuaqqapput K-33 suli isertitsinngitsut. Immikkoortup aappaa aallartittarpaat. Maani Nuup arsaattarfianinngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqikkumaarparput.